Cześć, witam Was na vlogu w pierwszym odcinku i bardzo się cieszę, że wreszcie zaczęłam dla Was tę serię, ponieważ szykowałam się do tego już jakiś czas. Docelowo tematyka vloga ma być troszeczkę inna niż urbexy i eksploracje, ale nadarzyła się dobra okazja, żeby podzielić się z Wami pewnym doświadczeniem, które spotkało mnie w ostatni weekend. Także postanowiłam, że pierwszy odcinek vloga poświęcę właśnie pewnemu miejscu. Będę mówiła o prewentorium chorób płuc w Wiśle i tutaj lokalizację myślę, że mogę już podawać, ponieważ to miejsce, jakby Wam to powiedzieć, przestaje istnieć. Właściwie pierwszy raz od 10 czy tam 12 lat, już zależy jak patrzeć, jak zajmuję się urbexem, dochodzi do takiej sytuacji, że wracam na obiekt, słuchajcie, jest sobota, godziny wczesne popołudniowe, a tam praca wre, przy czym? Przy wyburzaniu budynku. No i słuchajcie, myślałam, bo w zeszłym roku jak tam byłam, czyli w 2018, no nie miałam sprzętu filmowego, dzięki któremu mogłabym zarejestrować dla Was właśnie materiał filmowy na YouTube'a. No ale co, porobiłam zdjęcia, jeszcze wtedy nie prowadziłam strony, no więc to wszystko było jakie było. Akurat natrafiła się okazja w sobotę, bo w Brennej były Dni Dawnych Kultur, na których planowałam się tam na parę godzin pojawić wieczorem. No więc stwierdziłam, że co, pojadę sobie do Wisły, przejdę się po prewentorium, później zgarnę mega oszan, że pojechałam tam sama, tak, a potem wszystko będzie dobrze i zmontuję dla Was film. No ale co się okazało? Okazuje się, że budynek jest w trakcie rozbiórki. Nie jest to może taka, wiecie, jak na TVN Turbo pokazują wyburzaczy, to może nie aż taki hardcore. Natomiast tak jak wspominałam, sobota, godziny około tam południowe, no i ekipa jest jak najbardziej na miejscu. Pierwsze co, kiedy wysiadłam z samochodu, no to faktycznie, bo miałam takie miejsce parkingowe już z zeszłego roku upatrzone w pobliżu obiektu, no i słyszę pracę maszyn, natomiast pierwsze co, szczerze mówiąc, bo do głowy mi nie przyszło, że coś takiego może się tam dziać, pierwsze co mi przyszło na myśl, to że ktoś jeździ na krosie, no wiecie, góry, Wisła, no okej, no może akurat, natomiast no kiedy weszłam na dziedziniec obiektu, na szczęście nie zagłębiałam się za niego, tak jak było wejście główne, bo zostałabym zdemaskowana, to okazało się, że niestety to nie są krosy, tylko to jest taki buldożer, nie wiem jak się to nazywa, niszczacz budynków. I niestety budynek, który, słuchajcie, naprawdę tak wiele przeżył, ja starałam się jakoś oddać to w tym końcowym nagraniu z obiektu jeszcze, znaczy z terenu tam przylegającego do obiektu, natomiast było to nagranie na tyle emocjonalne, że wolę tutaj wyjaśnić. Słuchajcie, budynek, który tak wiele przeżył, bo tam przecież był i pensjonat, hotel, prawda, Pulsa Hitlerjugend, na koniec dopiero było to prewentorium chorób płuc, tak wiele przeżył, a po prostu wskutek braku hajsu i braku pomysłu, no umarło mu się na dzień dzisiejszy. I szczerze powiem, to był taki urbex, który tak jakby, no w cudzysłowie, był od zawsze i myślę, że nikt się nie spodziewał takiego obrotu spraw. Może ja czegoś nie doczytałam w internecie, że są jakieś plany rozbiórki. W każdym razie to był też obiekt, który miał w środku niesamowicie taką niewdzięczną, niefajną atmosferę. Oczywiście opuszczone szpitale no, zawsze kojarzą się z takimi miejscami niezbyt przyjemnymi, zresztą czynne szpitale też nie. Natomiast tam, wiecie, jak weźmiecie sobie pod uwagę, że faktycznie no, była tam ta bursa Hitlerjugend, później udało mi się dotrzeć do relacji osób, które tam leżały w tym prewentorium jako dzieci, wiecie, zakazy odwiedzin, wydzielanie bardzo skąpych posiłków, znaczy no może nie, żeby to była jakaś tam rewelacja, objawienie w polskich szpitalach, bo tak po prostu jest, limitowany jakiś tam czas na zabawę, rygory dotyczące właśnie ciszy i zachowania, no gdzieś tam to miejsce dzieciom nie kojarzyło się najlepiej i rodzicom też, nie? No i gdzieś tam, słuchajcie, te negatywne fluidy dalej sobie krążyły po całym budynku, eksplorowało mi się go nie najlepiej, ale kto by pomyślał, że już po prostu więcej nie będę miała okazji. Także słuchajcie, mam nadzieję, że troszeczkę udało mi się wyklarować to, co będę się Wam starała pokazać na nagraniu, które naprawdę w dużych emocjach nagrałam.
No i cóż, 5 minut gadania wystarczy. Zapraszam Was na materiał z Wisły i pamiętajcie też, bardzo Was proszę o czytaniu moich wpisów na Facebooku, ponieważ zawsze się staram, żeby były ciekawe, śledzenie mnie na Instagramie, no i oczywiście bardzo serdecznie zapraszam do subskrypcji i do wciśnięcia dzwoneczka. Cześć, słuchajcie, jestem dzisiaj w miejscu, które już opisywałam. Jest to opuszczone prewentorium chorób płuc. No i wiecie dobrze, że już tutaj byłam, bo znacie to miejsce z opisu z Face'a. Link znajdziecie poniżej. Chciałam tutaj wrócić, aby nagrać jeszcze dla Was film o tym niesamowitym miejscu. Natomiast co mnie zdziwiło, to to, że jak podjechałam tutaj, no i tak wszyscy znamy lokalizację, podjechałam i usłyszałam dźwięk pracujących maszyn i słuchajcie, budynek jest w rozbiórce. Nie wiem, czy się cisnąć tutaj do środka. Rok temu tutaj byłam i już wtedy było fatalnie. Natomiast słuchajcie, tak po cichu spróbuję, znaczy po cichu, może nie mówiąc do Was, bo wygląda, jakbym gadała do siebie. Pokażę Wam, co się dzieje. Pokażę Wam, że tutaj raczej nie szabrownicy się zabrali za robotę, tylko rzeczywiście ktoś, no niestety ten budynek burzy i to sporym sprzętem, co jest bardzo przykre. Dobra, spróbuję się tu wmontować po cichu. Słuchajcie, przyjechałam dzisiaj do Wisły sama i różnych rzeczy się spodziewałam. Między innymi jakichś bezdomnych w środku, czy może po prostu innych urbeksowiczów. Ale totalnie nie spodziewałam się takiej sytuacji. Słuchajcie, ten budynek, który jest za tamtymi drzewami, jest jedną z przyczyn, dlaczego ja właściwie tworzę tą moją stronę. Słuchajcie, ta budowla, czyli prewentorium chorób płuc dla dzieci górników i hutników, w tym najnowszym wydaniu, przetrwała II wojnę światową, przetrwała komunizm, nie przetrwała ery współczesnej. Kiedy byłam tutaj rok temu, byłam totalnie w szoku, ponieważ w porównaniu z relacjami jeszcze sprzed kolejnego roku czy dwóch, znaczna część wyposażenia była totalnie zdewastowana. Nie było już talerzy, nie było już starych zdjęć rentgenowskich, no po prostu mogłabym tutaj wymieniać i wymieniać. Ale było na przykład pianino, trochę zdewastowane, ale było. Kiedy widziałam zdjęcia czy filmy już z tego roku, no to tego pianina już też nie było. Słuchajcie, a teraz nie będzie nic.